Nyob zoo rau peb cov ntseeg sawv daws, kws lub sij hawm no kuv yuav rov qab los coj peb kawm txog Vajtswv txoj lus dua ib zaug ntxiv, kom peb txhua leej txhua tus paub txog tej ntsiab lus kws peb xav paub thiab peb twb nrhiav lub ntsiab lus los lawm ntev. Yog li ntawd lub sij hawm no kuv yuav coj peb los kawm txog hauv Tshwm Sim tshooj 17 hais txog tus niam ntiav, thiab hais txog cov seb tus niam ntiav ntawd yog lub teb chaws twg thiab yog li cas tiag, qhia rau peb paub lub ntsiab seb nws yog li cas tiag kom peb txhua tus thiaj yuav to taub Vajtswv txoj lus kws nkag siab txhua nqi kws nws xav kom peb paub. Vim lub sij hawm no yog lub sij hawm kws lub ntiaj teb no yuav kawg lawm, yog li ntawd Vajtswv txoj lus nws yuav tsis muab npog lossis yuav tsis muab zais lawm. Yog li ntawd Tswv Yexus nws xav kom peb paub txog tej kws tseem ntsiab lus kws nws twb txog lub sij hawm kws peb tus Tswv Yexus yuav rov qab los lawm. Yog li ntawd kuv yuav coj peb nyeem me ntsis, txawm me ntsis kom peb txhua tus mam li sib cog kawm seb hais txog li cas tus niam ntiav ntawd yog dab tsi. Peb yuav los kawm seb hais tias tom qab ntawd xya tus tim tswv tseeb tsheej uas nqa xya lub tais muaj ib tug los hais rau kuv tias, koj cia li nrog kuv mus, kuv yuav coj koj mus saib tus niam ntiav uas phem kawg nkaus saib nws yuav raug txim li cas. Tus niam ntiav ntawd yog lub nroog uas loj uas nyob ntawm ob peb ceg dej sib tshuam. Tej vaj ntxwv hauv ntiaj teb no puav leej nrog tus niam ntiav uas phem kawg nkaus ntawd sib deev, thiab tej neeg ntiaj teb twb haus cov cawv txiv hmab uas yog tus niam ntiav ntawd txoj kev phem kev qias qaug lawm. Yog li ntawd tib neeg ntiaj teb twb haus tus niam ntiav ntawd txoj kev phem kev qias kws qaug lawm. Ces qhov kws qaug ntawd mas peb xav hais tias yog dab tsi, tiam sis qhov kws qaug ntawd yog qaug tus tej kev lag luam hauv ntiaj teb no lawm, tsis nco qab txog Vajtswv txoj lus lawm. Ces txhua tus qaug tus tej kev lag luam huv tib si lawm, tsis nco qab ras seev. Vim yog haus nws cov ntshav qaug lawm ces yuav tsis hnov thiab tsis feeb meej, tsis paub Vajtswv txoj lus zoo lawm. Tus ntsuj plig los kav tag nrho kuv lub siab, ces tus tim tswv ceeb tsheej txawm coj kuv mus rau tom roob tom tiaj suab puam. Thaum kuv mus txog tod kuv pom ib tug niam tsiaj, ib tug poj niam caij tus tsiaj liab ploog. Tus tsiaj ntawd muaj ntau lub npe sau tsis sib thooj hauv nws lub cev. Ces peb pom hais tias muaj ntau lub npe sau tsis sib thooj hauv nws lub cev no mas yog muaj ntau pawg ntseeg kws nyob hauv ntiaj teb no. Ces lub cev ntawd mas yog cov pawg ntseeg kws peb pom ntau ntau pawg ntseeg kws nyob hauv ntiaj teb no, kws ua rau peb xav tsis thoob hais tias qhov twg yog qhov tseeb, qhov twg yog qhov cuav. Ces cov npe ntau ntau ntawd yog cov kev ntseeg nyob hauv ntiaj teb uas kev ntseeg cuav cuav ntawd uas ua rau sawv daws tsis paub qhov tseeb lawm. Nws muaj xya lub taub hau, muaj 10 tus kub. Tus poj niam ntawd hnav ib cev tsoos tsho siav thiab liab ploog. Ces nej qhov no ces qhia rau peb hais tias tus poj niam ntawd hnav ib cev tsoos tsho siav thiab liab ploog no ces qhia nej hais tias qhov lub tsho no ces piv txog yog hauv ntiaj teb no ces yog daim tshij na, yog tus chij uas hauv lub teb chaws ntawd coj ces yog lub tsho, lub tsho na. Ces cev tsoos tsho siav thiab liab no ces yog peb muab soj ntsuam ces yuav yog daim tshij liab thiab siav thiab no. Ces nws muaj ib nrab siav ib nrab liab no. Rais ntawm no mas nws hnav ib cev tsoos tsho siav thiab liab ploog.